Tuni jingkah Bible chang ina simkhom kit diu chu ahi ahile, Jacob bung 3 chang 13 apat chang 18 chan ana simkhom kit u hite. Chang 13. Nalah uva miching le hetthem theina nei koi ham? Ama chun umchan themin anatoh chu nunnemna le chihna in vetsah hen. Chang 14. Ahinla nalungsung uva kithangset hat le kilungdouna neiju vangle kithang-at lou jen un, chule thutah dounan jouse hih un. Chang 15. Chutobang chihna chu chunga kona hung kumlha ahipoi. Amavang leiset le tahsa a chule Diabol a kon ahibouve. Chang 16. Kithangset le kilungdou umna a chu kinahna le gitlouna umtei ahi. Chang 17. Chunga kona hung kumlha a chihna vang chu amasapen a atheng ahin, chule abana kichamdel, lungnem, houlungdam bai, hepina a dim, chule gapha, dat neilou le phatlhemna umlou ahi. Chang 18. Chule chonphatna ga chu chambolte ho chunga kichamdel a kituh a ahi. Tuni jingkah Pathen thu ana ngai ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.